Лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м, Псэлъапсэ нэтыным и кӏэлъыплъэгъу ди ныбжьэгъу дыщэхэ, псори фӏэхъус гуапэ фыдох, псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ зи лъагъуж фӏы хъужын Быж Тамэр си гъусэс, Тхьэразэ къыхухъу, тӏэкӏу ӏуэху дэлъ иӏар зэфӏигъэкӏри иджыри гъусэ къысхуэхъужауэ. Къеблэгъэж, Тамэр. Благъэ куэду ӏуэхухэри зэфӏэкӏам, ауэ ӏуэхум я кум ари дэдгъэхуащ. Нтӏэ. Пщыхьэщхьэ Иджы фӏыуэ. ныщхьэбэ ди нэтыным и дызытепсэлъыхьыну къыхэтхар адыгэ литературэм, адыгэ гупсысэм и узэщӏакӏуэу, и тхакӏуэу цӏыхуитӏ. Дым Ӏэдэмрэ Куп Исмаил, Исмелрэ дытепсэлъыхьынущ. Мыхэр адыгэбзэми, адыгэ гупсысэми, адыгэ щӏэблэр гъэсэнми икъукӏэ я гуащӏэ хэзылъхьа цӏыхуитӏ. Ныджы щапхъэ зэрытхуэхъуау, хабзэ зэрытхуэхъуау, ди цӏыкӏу дыщэхэм папщӏэ Мэджыкъуэ Нэхир итхыуэ сэ адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏа пщысэ тхылъым щыщыуэ зы пычыгъуэ дыкъеджэнщ. Ныщхьэбэ сыкъызэджэнум и цӏэр Щэмел и гъагъэр. А махуэм Щэмел бампӏэт, и анэм зыхуигъазэри хадэ дэжей джэгупӏэм дыкӏуэфын, си анэ дыщэ, жиӏащ. Щэмелрэ и анэмрэ зэгъусэу унэм щӏэкӏахэщ. Хадэм зэрынэсхэу Щэмел хъыринэм тӏэкӏу щещӏащ, хьэкхъуафэ задэм зыкъригъэжэхащ, ауэ и зэш теуакъым. Ардыдэм хадэм и нэзым деж щыт щхъуэкӏэплъыкӏэ гъагъэхэр илъэгъуащ. Сыкӏуэнщи, гъагъэ тӏэкӏу къисчынщ, жиӏащ Щэмел. Гъагъэхэр къричу къэзылъэгъуа и анэм, Щэмел дыщэ, гъагъэхэр и къуэпсым пыту нэхъ дахэхэщ, къыпомыч ахэр, жери къеущиящ. Ауэ Щэмел гъагъэхэм дихьэхати, ӏэмал имыӏэу къыпичыну хуейт. И анэми, Арауэ щытмэ, гъагъэхэр мыпхуэдизу фӏыуэ щыплъагъукӏэ, лӏо хэпсэу къыщӏомыгъэкӏыр, жиӏащ. Сэ дауэрэ гъагъэ къэзгъэкӏынуми сщӏэххэкъым, жиӏащ Щэмел. Дыщыкӏуэжкӏэ ди гъуэгущхьэӏум зы гъагъэ къэзыгъэкӏ тетщ. Абы дыӏугъауи, гъагъэ гъэтӏысыпхъэ къыщыдгъэщэхуи, ари гъагъэлъэм хэтсэнщи къэбгъэкӏынщ. Апхуэдэурэ уэри зы гъагъэ уиӏэ хъунщ, жиӏащ и анэм. Щэмели гуфӏэжу, Сехъулӏэжащ, жери гуоуащ. Си гъагъэр иджы щӏэдзауэ согъэгъапэ. А махуэ дыдэм и анэм Щэмел зы гъагъэ гъэтӏысыпхъэ къыхуищэхуащ. Я унэ къызэрысыжам тету зы гъагъэ гъэтӏысыпӏэм хасащ. И анэми, Уи гъагъэм махуэ къэс псы щӏэкӏэ, и щӏыгур иремыгъущ. Щхьэгъубжэӏупхъуэр елъэфалӏи, дыгъэ къытрегъадзэ, уи гъагъэм кӏэлъыплъыныр ӏэпэдэгъэлэл умыщӏ, жиӏащ. Щэмел абы иужькӏэ махуэ къэс и гъагъэм псы щӏикӏащ, ар махуэ къэс дыгъэм хигъэтащ, ауэ гъэтӏысыпхъэр зэрыхасам хуэдэу къабзэу щытт. Тхьэмпэ къуэпс зэримыщӏым и мызакъуэу икӏи хэхъуэтэкъым, Щэмел мыр и жагъуэ хъурт. Икӏэжым махуэ заул дэкӏри гъагъэр къэтӏэпӏри зы тхьэмпэ цӏыкӏу къызэпхридзащ. Абы нэмыщӏ зы тхьэмпэ, нэгъуэщӏ зы тхьэмпэ, ауэрэ тхьэмахуэ зыбжанэ икӏуащ игъуэ нэсынущ. Иужьым Щэмел зы пщэдджыжь къыщыушам и гъэтӏысыпхъэр къэгъэгъауэ илъэгъуащ. Куэду щыгуфӏыкӏащ. Занщӏэу и анэм деж жэри, Си анэ дыщэ, сэ гъэтӏысыпхъэу сыгъэтӏысауэ щытар къэгъэгъащ, абы зы мэ дахэ къыпехри, жиӏащ. И анэми Щэмел и щхьэм ӏэ дилъэри, Плъагъурэ, гъагъэхэр тыншу къэкӏыу занщӏэу игъуэ нэскъым. Иджы иужь джэгупӏэ хадэм ит гъагъэхэр къыпыпчынкъым, аракъэ? жиӏащ. Щамелрэ и анэмрэ джэгупӏэ хадэм макӏуэхэр. Щамел зы псы къубгъан иӏыгъщ. Иджы иужькӏэ джэгупӏэ хадэм ит гъагъэхэми Щамел псы ящӏикӏэнущ. Мис мыращ гъагъэ лъагъуныгъэ пэжыр. Иджы ди нэтыным къыпыдощэр Тамэл Куп Исмэхьил, Исмел и гъащӏэмрэ и зы усэмрэ къытхуеджэнущ. Куп Исмел Хьэжы Гъулэ и къуэр Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ къуажэм щыпсэу мэкъумэшыщӏэ унагъуэм 1142 гъэм къыщалъхуащ. Къызэрыгуэкӏ къуажэ ныбжьыщӏэм къыпэплъэр мэкъумэш лэжьыгъэрэ ӏэщ гъэхъунрэт. Ауэ сабийм хэлъэт зэриӏэм пасэу гу лъызыта и адэм ар муслъымэн еджапӏэм щӏегъэтӏысхьэ. Иужькӏи урысыбзэр къызэрыщхьэпэжынур къызэрыгурыӏуэу егъэджакӏуэ къыхуещтэри, ари зэрегъащӏэ. Щӏэныгъэм и мыхьэнэр псэкӏэ зэзыгъэщӏа щӏалэр Мысырым макӏуэри, абы щыхьэр Къахир дэт Аль-Азхьэр университет цӏэрыӏуэм щӏотӏысхьэ. И ныбжьыр тӏэкӏу хэтӏэсами, ехъулӏэныгъэ иӏэу ар къеухри, и хэку къегъэзэж. И къуажэм муслъымэн еджапӏэ къыщызэӏуехри, абы щригъаджэуи щӏедзэ. Узэщӏакӏуэм и еджапӏэр а илъэсхэм лъахэм къыщызэӏуаха еджапӏэ зырызхэм куэдкӏэ ефӏэкӏырт. Хьэрыпыбзэкӏэ Къурӏэныр егъэджэнымрэ я мызакъуэу абы адыгэбзэр, лъэпкъ тхыдэр, есэпыр, географиер, астрономиер щаджырт. Зэрыхуэбгъэфэщэнкӏэ, адыгэбзэр зэрыригъаджэу щытар Дым Ӏэдэм и тхылъ Алыфбэрдщ. И къуажэгъухэм яфӏэгъэщӏэгъуэну лъэпкъыбзэ зэхуэмыдэ куэдкӏэ къыдэкӏ журналхэмрэ тхылъхэмрэ абы къыхуэкӏуэрт. Ахэр зыщихъумэ библиотекэ къулей абы иӏэщ. Бахъсэн узэщӏакӏуэхэм ядэӏэпыкъуу, ядэлажьэу щытащ. Усэхэр хьэрыпыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ итхыу щытащ. Куп Исмел Хьэжы 1723 гъэм дунейм ехыжащ икӏи ар щыщӏалъхьэжащ къыщалъхуа къуажэм. Куп Исмел Хьэжы и усэхэм ящыщу къызэтенар Адыгэ жьур жыхуиӏэ усэ закъуэращ. Адыгэ жьур 1770 гъэм Куп Исмел Хьэжы ефэндым Нэгъэмат Черкесие жиӏэу иусат. А гъэм Истамбул къедгъэхьу ар адыгэбзэкӏэ къыщыдэкӏ Гъуазэ газетым тредгъэдзэну щытати, зауэр къежьэри къэнэжат. Апхуэдэу тетщ 1770 гъэм декабрым и пщӏым Къэбэрдейм къыщыдэкӏа Адыгэ макъ газетым и еплӏанэ къыдэкӏыгъуэм. А газетыр къыдагъэкӏыу щытащ дяпэ ита цӏыху щэджащэхэу Дым Ӏэдэм, Кӏах Нурий, нэгъуэщӏхэми. Мы усэу и лъабжьэкӏэ къэкӏуэнур Куп Исмел Хьэжы ефэндым и ӏэдакъэщӏэкӏхэм ящыщ зыми, абыкӏи зы нэху гуэр тредгъэдза мэхъу а щӏэныгъэлӏым и гъащӏэм. Къинэмыщӏми, Къинэмыщӏауи, усэр Гъуазэ газету Тырку Адыгэ Хасэм къыщыдагъэкӏыну щытам трагъэдзэну я мурадати, ищхьэкӏэ къыщыжытӏа щхьэусыгъуэмкӏэ къэнэжат. Иджы усэм сыкъыфхуеджэнущ, Адыгэ жьу. Мыпагэныгъэр сытым къыхэкӏ? Дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Дэ ди нэр маплъэ, дэ ди лъэр макӏуэ. Дыздэкӏуэным сыт я нэхъыфӏ? Фӏыгъэшхуэ псори илмым къыхокӏ, дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Кавказ щӏыналъэм дэ дыкъыщалъху. Ди къэлъхуныгъэм сытхэр и фӏагъэ? Фӏагъэшхуэ псори хьилмым къыхокӏ, дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Мы щӏыналъэшхуэм дэ дырибынкъэ, зылӏ и бын хуэдэу дэ дыпсэункъэ. Псэукӏэ дахэр хьилмым къыхокӏ, дэ дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Илмыншэ цӏыхум сытыр и махуэ? Махуэшхуэ махуэм сытхэр и псалъэ? Псалъэм и дахэр илмым къыхокӏ, дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Ди щӏалэ къалъхухэр къалъхум я лъапӏэ, лъапӏэгъуэ зиӏэр ӏэщӏагъэ дахэ. ӏэщӏагъэ дахэр илмым къыхокӏ, дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? ӏэщӏагъэ дахэр дэркӏэ хьэрэмкъым. Хьэрэм зыхэлъыр дэркӏэ хьэлэлкъым. Хьэрэм хьэлэлхэр хьилмым къыхокӏ, дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Мы дунеишхуэм сыт тетхыжыну? Мы дунеишхуэм сыт къэдгъэнэну? Къэнэн псоми илмыр нэхъыфӏщ. Фӏыгъуэшхуэ псори илмым къыхокӏ. Дыкъызыхэкӏар сыт гъэщӏэгъуэн? Аращ усэри. Упсэу, Тэмэр, уэрей гъэщӏэгъуэну ныджы дэ Узунейлэ ефэндышхуэу мо Адэмей Хьэфиз Тхьэм ахърэт нэху кърит. Абы ипэ диӏа алимхэр Элэзхэр щеджауэ къэкӏуэжауэ тфӏэщӏти, Элэзхэр кӏуэныр Хэкум къыщыщӏидза. Уэсмэнлым Хэкум кърахыу Уэсмэнлым къэкӏуа иужьым, къэкӏуахэм къэкӏуахэ иужьым ди адыгэхэм Элэзхэрым, Мысырым, Египтым, дэтхэнэ бзэмкӏэ жыпӏэми, ягъэкӏуэныр абы ипэрей, ипэ дыд, абы ипэ куэд ипэ къежьауэ зы хабзэт. Иджы абы щӏэныгъэ израгъэгъуэт, мыбдежым зы псалъэр къытрегъазэ пщӏэрэ. Дыкъызыхэкӏыр сыту гъэщӏэгъуэн, жери. Гъэщӏэгъуэн. Дыкъызыхэкӏым къригъэкӏыр сэ къызэрызгурыӏуар, Тэмыр. Адыгэ щэнгъуазэ, адыгэ лъэпкъ псэуныгъэра. Мыбы илмыр хелъхьэр, мыбы дзапэр, хьэлэлыр, хьэрэмыр. Ар псори щыри мо зэгуакӏуэу зым и зэрыхъунур щыми я щытыкӏэр нахуэу къегъэлъагъу. Сэ аращ къызгурыӏуар. Уэ сыт къыбгурыӏуа мы усэм? Езбы игъащӏэми тӏэкӏу нэхъыбэу сыздеджами жиӏэр аращ мы усэр щими нэхъыбэу илмыр трегъакӏуэ, яни зыгуэрэ умыщӏэмэ, ипэкӏэ укӏуэнумэ, уеджэн хуей, зыгуэрэхэр зэрызэбгъэщӏэн хуейм топсэлъыхь. Икӏи абдей нетӏэ игъащӏэм сыщеджэми жиӏа ищтэ лӏо жиӏэр къурӏэныбзэ, арапыбзэ зэгъэщӏэным нэмыщӏреяуэ нэгъуэщӏ ищтэ лӏо жиӏэр географиери, астрономиери, адрейри, модрейри, ӏэджэ дерси иригъаджэу, нэгъуэщӏхэри къыхилъхьэу апхуэдэщ, яни арапыбзэ къудейкъым, къурӏэн еджэкӏэ къудейкъым яригъащӏэр. Абы щӏытегушхуэри япэ укӏуэнумэ, цӏыхухэм уадэкӏуэнумэ, яни япэм хуэдэу жи лӏыгъэкӏэ зыгуэрхэр къэпхьыфыну абы щыщыӏэжкъым дунейр жи. Зыгуэрэ ипэ укӏуэнумэ, жылэм ящӏэр зэбгъэщӏэн хуейщ, а жылэм ящӏэмкӏэ уэри угъуэгурыкӏуэн хуейщ, жери аращ зытепсэлъыхьыр нэхъыбэуэ. Сэ къыхэсхуари аращ. Дэгъуэ дыдэ, Тхьэразэ къыпхухъу. Нобэм, нобэми фӏыщӏэ щызыгъуэтын гупсысэрэ нобэми цӏыху цӏыкӏум абы ущий къыхахыну гупсысэми хуэкӏуэу зы тхыгъэс, хуэкӏуэу зы узэщӏакӏуэс, уегупсысмэ, Куп Исмэхьили. Нобэи сыт дэ дызыхуэныкъуэр пэж дыдэу гьилмыращ. Фейсбукым Кип Билге кърилъхьауэ тыркубзэкӏэ седжащ, ауэ и адыгэбзэр тӏэкӏу моуэ сщӏынси. Кхъыӏэ, дэ ныджы моу дунейм нэхъ цӏэрыӏуэ хъуауэ, сэ сщӏэрэ фильм хъарзынэ трихау, сэ сщӏэрэ тхыгъэ дахэ дыдэ итхау, адей ахуэдэ цӏыхухэм я сурэт слъагъуну сыхуейщ, жери. Пэж дыдэщ, уеплъмэ, уегупсысмэ. Дэ мыбдежым Куп Исмэхьил зи гугъу ищӏа гьилым жыхуиӏэр нобэрей дунейм адыгэм сытри къищтэми, журтхэм хуэдэу псалъэм папщӏэкӏэ, я нэхъыфӏ дыдэр ищӏэн хуейщ. Сытым я нэхъыфӏ дыдэри зыщӏэр мо тӏэкӏу ущӏэупщӏэмэ, адыгэу къыщӏэкӏын хуейщ, ныкъуэдыкъуэ мыхъууэ. Дэ ди блэкӏари тщӏэнущ, ди тхыдэри тщӏэнущ, ди фэм дэхуари, ди тхыдэм дэ къытлъыса лейри, лей къыдэзыхари зи зыщыдгъэгъупщэнукъым. Ауэ нобэ дэри ди щӏэблэри сыт хуэдэкӏэ щӏэныгъэ нэхъ лъэщ дыдэм дынэсын хуейщ, ар къыжеӏэр мыбдежым сэ къызэрызгурыӏуар. Нтӏэ, ди нэтыным къыпыдощэр, сэри ныщхьэбэ Дым Ӏэдэм сытепсэлъыхьынущ. Нетӏэ Тӏэмэр къызэджами къыхэща Дым Ӏэдэм. Дым Ӏэдэм 1102 гъэм Кушмэзыкъуей къуажэм къыщалъхуащ. Бахъсэн дэт мыдрысэм щеджащ, мыдрысэ нэужьым Мысыр Къаирэ дэт Аль-Азхьар университетым и щӏэныгъэм щыпищэну Дым Ӏэдэм Мысырым кӏуащ, Куп Исмэхьил хуэдэу. Къаир университетым Ӏэдэм щиджащ философиер, цӏыхухэм я хуитыныгъэр, логикэр, физикэр, математикэр, Къуэкӏыпӏэм щыпсэуа цӏыху ӏущ цӏэрыӏуэхэм я тхыгъэхэмрэ гупсысэкӏэмрэ щыгъуазэ зыхуищӏащ. Еджэныр фӏы дыдэу къызэхъулӏа щӏалэм зригъэгъуэт ӏэщӏагъэм и мызакъуэу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ куэдкӏи и щӏэныгъэм зригъэужьырт. Уеблэмэ, Дымым еджапӏэр къиухыу илъэс зыбжанэ дэкӏыжа нэужьи, иужьрей илъэс еджэгъуэр къыщиухым абы итха къэӏуэтэкӏэщӏыр, реферат жаӏэ урысыбзэкӏэ, егъэджакӏуэхэм я дерсхэм къыщагъэсэбэпащ, балигъыпӏэ иува цӏыхум и гупсысэ куу къызыхэщ тхыгъэр щапхъэу къагъэлъагъуэу. Ӏэдэм езым и мылъкукӏэ Мысырым ишэу Аль-Азхьэрым щӏигъэтӏысхьауэ щыта щӏалиплӏым ящыщ зыщ Лӏыгъур Ибрэхьим. Университетыр фӏы дыдэу къиуха щӏэныгъэм и магистр дипломыр иӏыгъыу Дым Ӏэдэм хэкум къигъэзэжащ. Еджакӏуэу щыщыта илъэсхэм абы мурад ищӏат Кушмэзыкъуей еджапӏэ къыщызэӏуихыну икӏи къызэригъэзэжу а ӏуэхур псынщӏэу зэтриублащ. Къуажэдэсхэр япэщӏыкӏэ щтэӏэщтаблэу а ӏуэхум бгъэдыхьащ. Сыт хьэжы къудейм и къуэм тхьэмыщкӏэхэр тхэкӏэ-еджэкӏэм пщӏэншэу щӏыхуригъэджэнур? Мыгурыӏуэгъуэ гуэр хэлъщ Къаир къикӏыжа щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэм къиӏэта ӏуэхум. Хэт а еджапӏэм хуейр? Гугу Мухьэдин, шей, Гугу Мыхьмуд и мыдрысэр щыӏэу, жаӏэрт абыхэм. А зэманым мащӏэщ къызгурыӏуар Ӏэдэм и яужь ит ӏуэхум и мыхьэнэр. А мащӏэхэм яхэтащ Щоджэнцӏыкӏу Алий и адэ Ӏэсхьэд. Ар ящыщт япэ дыдэу зи сабий еджапӏэм къезышэлӏахэм. Гупым я бжыгъэр 135-м нэсыныр псынщӏэ дыдэуи къайхъулӏакъым абыхэм. Щитхыжащ иужькӏэ Кӏурашэ Мухьэмэд и гукъэкӏыжхэм. Сабийхэм нэхъыжьу яхэтыр Шыкӏэбахъуэ Абдулыхьт, ар илъэс 90 хъуат, нэхъыщӏэ дыдэр Щоджэнцӏыкӏу Алийрэ сэрэт. дэ илъэс пщыкӏутӏ дыхъурт. Езым фӏэкӏа нэгъуэщӏ егъэджакӏуэ зэрыщымыӏэм къыхэкӏыу, ӏэдэм иригъэджащ.